Rohingya koumor taba borbadir fisé ziín niki lal samara ókkolor decór mazé ham gorédde manúic ókkol asé, yar baade Crisis Group, Human Rights Group, dhoilla bodhoilla group ókkol asé de asé. Iín bekkúnor hát asé bái inol. Mesalor torore asan zubanor mazé hoitó saádde hoilé, aziya zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Junir dhoilla freedom fighter zibá asé de asé, íba bodda mujrim óibo goi. Zibá niki Tumen Engar dhoilla, zibá niki uggwá criminal zalem asé de asé, ítara freedom fighter boni zargoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái inol, aziyar video mazé tinnán hotá clear goríyum, zibá niki jonab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi asé, íbar fisé duniyar kessú crisis group, mani human rights group ókkol ziín asé, buijjó niya, lok foijja kuuror dhoilla gorí foijjé de dahá zar edikattu. Ar ziín niki dusára hotá óilde duniyar ziín niki crisis group, human rights group, dhoilla bodhoilla group hoiyóre asé de asé. Ín tará de insanor hók olla uiththé hoór, lekin ítara musolmanor borbadilla, kafer muchrikor abadilla uiththé de yíano clear goríyum. Yar baade ziín niki social mediar platform ókkol asé de asé, iín musolmanolla no, kafer mucrikolla de yíano onoráre añí clear goríyum, proof or sáte daháiyum onoráre. Video hámaka onorá fúniba, ibrot hásil gorí faribá. Sirif Israil, Iran, Israil, Iran íkka no, nizor góror mazé aró problem bodda asé, iínor uzu diyan diya foribó tuáñrattu. Tobe enol Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir gán ekká gorí baade hoiyum, íbar gán hoibar age social media neeli baade 2012 ttu dóra dóri óre Rohingya koumor uore zeto kisimor zai zulum óiye de asé, proof or sáte Rohingya koumiye dikké fúinno, fura duniyaye dikké fúinne, fottí ekkán sabut, photo proof accíl, buijjó né? Te yar baade yó, iín ói baade yó duniyar ziín niki crisis group asé, human rights olla ham gorór hoiyóre dhoilla bodhoilla organization, tonzim ókkol asé, buijjó né? Duniyar bodda bodda super power dec ókkol asé de asé, insanor hók olla ham gorór hoóde dhoilla bodhoilla. Tarár torfóttu ekkán balor duwani no fare Mog Bormar. Buijjó né, aziya 2025 foijjonto time iínor mazé ono ekkán kessú gorí no fare. Yar baade aró só bái enol 2012 mazé uggwá agura húnda Monire, buijjó né, Rohingyar tobolike olaye burai gorí mari félaiye hoiyóre yíanoré bahana banai hodún Rohingya koumoré haçi haijjé, haitté, guli maijjé, furat diyé, hótor óilla rasta ókkolore apnaiyóre maijjé Rohingya koumoré. Yar baade Rohingyar guri guri fuaindóre oinor thalat mala diya, Rohingyar maiyafuaindóre burai gorá, Rohingyar fara furat diya, Rohingya koumoré dóri loi zaiyóre gaib gorí féla Mog Bormaye. Buijjó né? Iínor hodún photo video ókkol accíl asé social mediar mazé. Buijjó né? 2012, 13, 14 mazé. Aziya 2025 or mazé zodi tuáñra endilla proof ókkol zodi sódde hoilé social mediat, especially Facebook or mazé, YouTube or mazé, aró dhoilla bodhoilla platform ókkolor mazé iín no faiba ya tuáñrar. Buijjó né? Kiyólla musolmanor uore zulum óiye de iínor photo ókkol, video ókkol, proof ókkol accíl de iínoré duniyar ziín niki lal samara ókkolor, dec ókkolor ziín niki social mediare soladde asé, ítara gaib gorí félaiye sáf bekkúnoré. Lekin hár uggwá koumolla no mamala iín, sirif musolman ókkolor uore de. For example hísabe Filistinor mazé 57 házaror uore mozlum ókkolore maiyafuain óite guri guri fuaindóre mari félaiye. Buijjó né, ítarar photo video zodi tuwódden hoilé cótkara 1% faiba de, 98% ére building ókkol báñgi giyé goi, bom maijjé, ikká óiye, ikká óiye, iín faiba de, mora sirar photo no faiba. Lekin iín musolmanor uore óiye de iínoré gaib goijjé diya. Mesalor uore Bormar mazé every day, Bormar ziín niki hátiyar dóri party asé, iín loiyóre, military loiyóre maramari ókkol, lorai ókkol soledde asé. Buijjó né? Toi ítara mani awam public ókkolor uore ziín niki military ye hámla goredde asé, maredde asé, moredde asé, ítarar photo video zodi Mogor ziín niki Bormar media ókkol asé de asé, buijjó né? Hette media hoó, DMG hoó, RFA hoó, dhoilla bodhoilla media ókkolor mazé ítara tuledden hoilé iínoré TikTok olaye no, sorry, Facebook olaye, YouTube olaye no haçe. Lekin Rohingya koume zodi Rohingyar photo video mora sira tuledden hoilé, hóde añára Facebook olar policy r hélaf óiye hóde, tor hóde violation goijjós, tor video re hóde añára haçi félaiyi, sáñte sáñte tuáñra uggwá ítara strike ó de. Buijjó né? Endilla uara uari dui tin bar zodi tuñí tuilla den hoilé tuáñr channel or uore terminate gorí de bóle Facebook ot, YouTube ot, TikTok ot, zikká hoiba hoó. Lekin endilla photo video Bormar zedún media ókkol asé de asé, ítara fottí din tuli. Buijjó né? Ítarar ekkán photo yó no haçe, Facebook olaye, dhoilla bodhoilla YouTube olaye, uggwá video no haçe, tarare hono kisímor uggwá strike ó no de. Te aijja entú buzí faijjó de ki social media ziín niki asé de asé, iín bekkún kafer mucrik yahud nasara ókkololla. Buijjó né? Musolmanolla no, musolmanor borbadi, kafer mucrikor abadilla, yián tuáñra saf gorí clear gorí faijjó né? Añí mesal di de bari gorí ore, tuáñra zodi aró research goró den hoilé aró lamba gorí beci faiba. Social media wala ókkolor dua Rohingya hoite aró duniyar ze honó musolman ókkole ducmoni goró de yián saf gorí onora ókkole faiba. Yar baade báiyain ól, ehón musolman ókkolor sobse bora ducmon ziín niki duniyar crisis group, human rights group hoiyóre asé de asé iín. Buijjó né? Tuáñrare añí kissú example di, example dile onora buzí faribá. Foila cúruttu ehón só, 45 rights hoite endilla aró dhoilla borilla bout kisimor dekíba de asé, cótkara 98 percent, 2 percent be tuñí sóiyi dekíba de, buijjó né? Zetará niki, for example hísafe Filistinor mazé aziya Israile hodún manúic ókkolore tabah goijjé de asé. Buijjó né? Iínor babote honó kisimor awaz itarar torfóttu no dekíba, dekíle cótkara 1 percent. Yar baade Rohingya koumor uore ziín niki gorédde asé Mog Bormaye, no dekíba, cótkara 1 percent. Lekin Rohingya koume zodi tarár uore goijjé den hoddún hoilé, yáto honókkan musolman decór musolman ókkole zodi kafer mucrikor uore goijjé den hoddún hoilé, duniyar zedún crisis group ókkol asé, iíne joint statement no laibo né, dhoilla borilla gorí ore duniyar gorom news banai fele yíanore, duniyar bodda bodda media ókkolor mazé dhoilla borilla zaga baza mazé aiyóre. For example hísafe báiyain ól, ekkán añí foto diya onorar muntu só. Fotor mazé dekódde agura hóda moigga de moóni, itará dunú zonore aijjattu bosór 2 bosór 3 bosór age musolmanor hátiyar dóre party ókkole kidnap gorí loi giyé goi, en hoiyóre hóbor viral óilde social media mazé, onora bekkúne hoi faro. Yíanore duniyar zedún crisis group ókkol asé, human rights group hoddé dhoilla borilla group ókkol eriya, iínor torfóttu tuli dóri ore gorom gorí félaiye, duniyar international gorom news ói giyé goi yían. Buijjó né? Duniyar dhoilla borilla news ókkolor mazé crisis group ókkole yíanore gorom goijjé de goijjé. Rohingya koumor hókolla ham goríya hoi ziín niki hodún manúic ókkol, organization ókkol asé, tará uddúa itarar tale tale fal diyóre Rohingya koumor zibá niki hókor tonzim Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ARSA ye itarare kidnap gorí loi giyé goi de, hóde iínore hóde añára hélaf, iínore hóde añára condemn gorí hoiyóre, tarár torfóttu Rohingya koume joint statement nelaiyóre nizor koumore hóraf banaiye direct. Buijjó né? Sirif adikká óite ki uggúa duwa moigga moóni, ede 2012 uggúa moónir mamala hondilla onora dekkó, yar baade ibar goite, buijjó né? Maiya itará dunú zonor babote. Lekin 2012 ttu dóra dóriyóre aziya foijjonto howá zar hodún Rohingya koumore mari félaiye, kidnap goijjé, gaeb gorí félaiye, baade furat diyé, buijjó né? Yar baade maiyafuaindóre burai goijjé. Iín hoçé giyé goi Rohingya koumor uore goré de, Rohingya koumor uore óde, iín óllaka gorom no, international gorom news no, crisis group hoçé zagói iín dhoilla borilla. Ehón aiyó Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir ikká. Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoóde íbar zindigi yar age, Arkanot zaibar age hondilla cúkot mozat accíl de onora bekkúne hoi faro. Aijja endilla mozar zindigi, kúcir azadir zindigire íbaye kurban goríyore, izi bizi jongolor mazé Rohingya koumor azadilla, hókolla, raitolla, Rohingya koumore zulumottu basaibólla, Arkanore, Islamore zinda rakíbolla buli íbaye Arkanor mazé goli Rohingya koumolla mehénnot goijjé de. Íbaye honóggua koumore, honóggua zatore, honó kisimore nuksan no foóñsa. Aijja zodi íbaye foóñsaito, for example hísabe Mog bagiye Rohingya koumor fara ókkol furat diye, Rohingya koumore farattú tuli diye, endilla ARSA ye yó Rohingya koum, Mog fara furat di faitto, buijjó né? Mogore farattú tuli loi zai faitto. Zendilla niki Mog bagiye Rohingya koumottú gunári lor, endilla ARSA ye Mog bagittú, Mog koumottú gunári loi faitto. Zendilla niki Mog bagiye Rohingya koumor maiyafuaindóre burai gorer, Rohingya koumore mojbur gorí féler farattú uçí zaibolla, endilla ARSA ye gorí faitto. Iín ekkán uddá no gore ARSA ye. Buijjó né? Iín no gorí baade yó e besarattu biyaram óiye de Bangladecor mazé íbaye elaj goittó giyé de, e thaim íbar mazé Bangladecor hókumotor torfóttu zehón íbare dóijje, dóri baade duniyar ziín niki crisis group ókkol asé yá dalal ókkol, zene niki Fortify Rights óite endilla aró dhoilla borilla hodún party, tonzim ókkol, iíne lok foijja kuñiror dhoilla fise foijje Bangladecor hókumotor fise, hóde íbare hóde tuáñra dóijjo dóri baade hóde duniyar bodda ICC mazé, ICJ mazé duniyar dhoilla borilla International Criminal Court or mazé foóñsai de, íbaye hóde endilla hóde hórafi goijje, hosur goijje, en goijje. Ki goijje de, bal goijje de íbaye. Íbaye de kessú no gore, no gorí baade aijja íbar fise lok foijja, kuñir foijja, hon foijje ítara. Buijjó né? Lekin Mi Aung Hlaing giya tarár dhoilla baade, Tun Myat Naing giya tarár dhoilla. Ítara hodún goijje de asé Rohingya koumor uore aijja foijjonto gorer. Buijjó né? Tarár babote hoibolla buliyóre iínor torfóttu honó kisimor bol nái. Buijjó né? For example hísafe, zibá niki Israile Filistinor uore hodún zulum ókkol goijjé de yíanolla bóli zibá niki Israilor montiri Netanyahu asé, talla bóli ore duniyar bodda kuúrottu arrest warrant oddu neille neeli baade Amerikar mazé íte zai baade Donald Trump loiyóre dola óiyore dhoilla borilla duniyar bodda bodda midiya ókkolor mazé íte cínare córa gorí foto bidiyo ókkol maredde. E crisis group ókkol iín e thaim mazé hoçé gilgói, e tharar torfóttu Amerikare hoiyóre ítare dóro, en goró, un goró hoiyóre ítarar torfóttu abas ókkol no tulé, honó kessú nái. Te etolla hoómodde bái inol, e iín duniyar crisis group, dhoilla borilla group iín bekkún musolmanor borbadilla baade, kafir muchrikol azadilla bóliyore ítara uiththé de, ítara gorédde ham ziín gorér. Te crisis group namor, human rights group namor dalal ókkol iíne aró ki goré soó, mesalor toror uore Rohingya koumor bútore duwá tinnúa sairgúa hátiyar dóre party ókkol asé, ítarar babote kissú hóbor neeli aiyé Bangladecor mazé hoóde folana folana hoóde ettehad óiye, ettefak óiye, ítara Arkanot zai Mog báiye loiyóre larái goríbon hoói. Yar age boóut bar endilla mamala óil de asé bólke aziya haillar bútore dó endilla hóbor neeli aiccé de asé. Te ziín niki crisis group ókkole human rights group hoói dhoilla borilla nam asé de asé, ítarar torfóttu hótarar gonda óiyore hoóde Rohingya koume hoóde ettehad óiye, ettefak óiye, hoóde Arkan mazé larái goittó zaibou hoiyóre ítara hótarar gonda zibá asé de age dóra matai de. Buijjó né? Ítara. Buzí faijjó niya? Lekin Mog bagi ókkole hótorilla party ókkol miliyóre military loi larái goríbou hoiyóre Rohingya koumore tobah gorédde, borbad gorédde Mog bagi ókkole, iínor babote ítarar torfóttu honó kissú honó no zole. Buzí faijjó né? Te háir bái, enol hotá hoitó sailé beci asé bái, enol etolla hoóidde, ziín zedún crisis group ókkol asé, tarár decór mazé zaiyóre hókolla, right olla ham gorér hoiyóre Rohingya koumor bútottu ziín manúic ókkol asé de asé, iínor acá honódin no goijjó, ítara óilde, ziín niki lal samara ókkol ham gorér hoódde asé, bekkún musolmanolla tobah borbad goróiya, ki Arkanor Rohingya hoó, ki Filistinor musolman hoó, aró oinno dhoilla borilla decór. Buijjó né? Toi, for example hísafe, ehón soledde mamalar uore ekkán añí mesal di onoráre, buijjó né? Israile Filistinor mozlumor uore zulum goijjé de aziyattú ho bosór age dóra, buijjó né? Social mediar zodi report soó de hoilé 57,000or uore, aró asolor mazé lakor uore mari felaiyé de asé. Buijjó né? Filistinor, mani Israilor ziín niki public ókkol accíl, moza loi loiyóre ítara moza maijjíl. Zehón ehón Iranottú zehón hámla ókkol gorér Israilore, buijjó né? Israilor ziín awam public ókkol asé, ítara rastat zaiyóre, Iranottú maf sair hoi, añáráre mara bondó goró, en goró, on goró, dhoilla borilla cúru goijjé rasta rasta zaiyóre. Te Rohingya koume yó ehón buzí faribá de marare ki bute dhora. Te aziyattú dui tin din age tuáñra fúinno falla, ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, endilla hodún zaga mazé ítara boithok toithok óil hoil de, ARSA torfóttu maredde Mog bagire bordac gorí no fari kurusi taidde ehónne mumikkattú aró hañdibó, ítara aró guzoribó, buijjó niya? Rohingya koume morotfuain bono, maiyafuain híjara no boinno. Híjara bono de no hoilé, zendilla niki zulum gorédde asé, endilla zulum gorát tákibo de. Buijjó né? Tuñí maroya de moroya bono. Iín kafir mucrik ókkol, beiman ókkol, duizon, tinzon, sairzon, fañszon moijjé de no hoddé hoilé, iín dáiyore baf dhaki dhakiyore tuáñr hók, tuáñr zomin tuáñre gosái dibo. Lekin tuáñre zodi dók de de no hoilé, zodi ó bafle bafle hoiyóre dát takot de no hoilé, tarár bol himmot aró bari zabogói. Buijjó né? Háir. Sirif Allar uore tawakkul goró, Allaye ziyán hoiyé rasta yíanor uore solo.